Ja, mijn vrienden dat je hier bent. Welkom voor die wat online zijn, wat niet kan hier zijn. Dankzij voor met ons top zijn. Mijn vrienden dat je hier in huis bent. Met ons top van de Samariërs. Waar we waren bloos in God zijn woord aankijken. En God aanbeden van hem hier. En bloos een gemeenschap hebben met hem. So, veel dankzij voor het komen. En ook dankzij voor jullie kinderen metbrengen. En dat die kan ook gemeenschap hebben. Einer met een andere. En ook dat ze kennen Jezus vinden. Ik wil aanvangen met de bekendmerking. Some dingen wat ik wil bekend merken. En dan wat het team ons aanleiden met zingen. En nog dan wat Pastor John reden. Ik weet niet, is je al halve dag. We zijn in maart. En de titel ändert. Dat is een China Samariërs. Ik kijk gisteren een van de reis daarbij bij ons op hoofd. Die heeft al met gereine bladeren. Ik kreeg daar een beetje gereinigd. En ik dacht, man, wat boezig het de tijd. Dat is nu al waar, maar door meestal waar de appeljaarden al iedere dag naar de checken zijn, dat ze al bliesels hebben. Vielleicht zijn het al samen. Maar de tijd ändert. En zo... Maar het is een goede Samariërs, een goede tijd om bloos top zijn, om God loven, hoog geven, prijzen voor wat hij gedaan heeft. En bloos naar God harken, bloos ons harten aan zijn gedanken opmerken, zei God redt me van de Samariërs. En het is allemaal een goede tijd, wanneer we kunnen top komen, top gemeenschap hebben, onze vrienden zijn en met de vrienden vertalen hier, top koffie drinken en dat we kunnen gemeenschap hebben met God. So dat is wat we van de Samariërs wel doen. Hier zijn een paar dingen wat ik wel bekend merken en dan waar we aanvangen met de service. Eén dat is in april de 9 dan wel weer een tolvast hebben. En zo wanneer je Jezus aangenomen, je nog niet hebt je geloven je tof, dan word ik je besmoot met een goed naar een informatie Desch, schreef je naam erop en dan waar we een interview hebben met je, somebody wat met je reden, je een beetje kan leren, je een zeugnis kan leren en van je hier en dan den april de 9 wel we hier een tolvast hebben. En dan het nächste, de 1929, de wat waren zijn maart den 13e. 1929, dat is voor de jugend wat 19, but 29 jaar oud zijn. So dat is een bijzondere ministry wat we hebben voor de jugend. En so 1929, maart den 13e. En dan hebben we een youth theme night. Dit is een avond waar de besonders schon een thema gefocust zijn. En die wordt maart de 19e zijn. Dat is voor alle voor jullie jugend. En wanneer je wel zijn wat je zal aantrekken of wat je zal metbrengen, dan gaat naar de jugend de social page op de Facebook of Instagram. Dan daar waar je meer informatie vindt. Nächste jaar kan men een beetje te reden van onze Wassenklassen. Dit jaar hebben we aangevangen met dat we om donderdag klassen hebben. En we nemen die Wassenklassen. Waar we best dat opmerken dat mensen kunnen komen en wassen in verschillende areas met de klassen wat we aanbieden doen. En erkenntnis en der God zijn woord, verschiedenste dingen. En zo jeder donderdag wat hier klas zijn, we waren zijn wat van de klassen daar opkomt, is de lijn gaan. Nu groots. Dit is een donderdag wat de nieuwe camp, wat Pastor John aanvangt met een klas. En hij wat hier is dit zo bijna zijn. Hij wat reden van kerk history. Hij wat de kerkengeschichte vertellen. En daar waar we een deel dingen van kunnen leren. So je kan eruit komen, die vangt klok 7 aan. En dan in de kinderkerk, van de 9 tot 12 jarige kinderkerk, daar wordt de kerk, daar wordt de klas zijn, door de video, waar we doorgaan, waar we leren kunnen met de video te handelen. Trauma class dan, waar je vielleicht op Engels trauma, waar je dat zijn. En zo daar wordt een paar lektionen worden ingereicht worden van Anna Friesen. En dan nog een paar van Christy, mijn vrouw, en dan waar ik ook nog. En zo, die worden beide tegelijk aangaan, die klassen. Zo, wanneer je herkomt, een partner wel in die klas zijn, en einer wel hier bijna zijn, dan waar je dat wel opdelen. Komt uit om donderdag, hier wat snacks zijn, hier wat koffie zijn. En we doen dat plus omdat we kunnen wassen. Zondag, ja, dat zou schijn hier top komen. We wassen hier om zondag. En we hebben een goede boodschap hier, een goede aanbetungstijd. Maar deze donderdag-klassen, dat gaan we een beetje dieper, wat we kunnen in verschillende thema's gaan, een beetje dieper leren. En zo, deze donderdag vangt Pastor John een aan. En de trauma-klas is er ook al wat omgaan is. Zo donderdag, klok 7, zo overs. En deze klassen, die worden ganz sterk de zomer rekenen. Die gaan ganz sterk de zomer. Die worden niet dezelfde klassen zijn. We worden zijn wat van het door alle opkomt doen. Dat is wat Pastor John deed, like 7 weken lang. Nu komt een andere klas op. Maar wanneer je hier wassenklassen,
Dan weet je, oh ja, dat is de klas om donderdag zo over, wie je kan aankomen, ganz relaxed zijn, plus in de banken zitten, bis het mal nemen en leer. So dat is wat een klassen is. Er wordt niet dat is niet babysitting, we hebben niet wat voor de kinderen aan deze klassen. Je kan de kinderen wel metbrengen, die je met je op zetten hebben, wat immer je doen, maar we hebben niet wat bijzonders voor de kinderen. Dan wil ik nog een klein beetje reden, nog ganz besiedeld, en dat zijn onze online klassen. De online klassen, wat je op YouTube zien kan, dat zijn de verschillende klassen, waar je kan aangaan en kijken en ook leren. Dat is online, want je bij mij niet kan hier zijn. Deze klassen om donderdag, wat Pastor John deed, en wat we doen in de andere stoel, die zijn niet online, maar we hebben andere online klassen, wat online zijn, waar je kan gaan op YouTube kijken. Nu groot is een klas, wat ik je would recommenden, voorstellen wat je zullen kijken. Dat is aangeleid van David Marlene Rampel. En die handelt zich van eigen, dat noemt zich Inge Houlung over de eigen. En die zijn bekend mensen gleich in te kijken. En een week hadden we over 6000 views, wat hij had van wat mensen die kijken doen. Zo goed te gaan, wanneer je interesseert zijn, te mij te leren van de eigen. En die klasse als online. We willen aanvangen met een tijd van aanbidding. En ik lees een kortje terug van de koning Hezekiah. Hezekiah, die was een koning als hij 25 jaar oud was. Hij was aan command voor about 29 jaar of zo, wat hij leraar was. Maar het eerste jaar als hij leraar was, dan bracht hij dat volk alle op. Eerstens de priester en de mensen. En hij zei, zij willen zich bloos reinmerken, zij willen in een aanbedingstijd komen voor God. En hij kijkt dat met Eva, ik lees dat Eva, wat zij deed te die tijd, wanneer zij een aanbedingstijd hadden. Te die tijd dan brachten ze de kalven aan en kazen en schoep wat er wordt geslacht. Ze vangen aan met 7 balles en 7 schoep en rams, dat zijn kazenbak of wat immer. En zo, dat was ze aanvangen. Maar zoals dat weer ging, over dem, dan brachten de mensen allemaal mee. Hij zei, je kan ook een opfer brengen wanneer je wil. En de mensen brachten zoveel dank op van naar de kerk en naar God zijn huis, dat er weer niet genoeg mensen, dat de priester kunnen al dat vee, alle slachten en afladeren en dat op den altaar opdoen. Dan moesten andere mensen ook nog helpen, dat vee, alle slachten en zo'n dingen. 600 balles worden geslacht, er wordt 300 schoep worden geslacht, vele tieren. Ik dacht me even, hoe wordt zich dat rekenen hier bij onze kerk, want we hier worden honderden kalven, honderden balles slachten en die hebben altaar op en dat ruiken en dat brennen en alle dingen. Dat is wat ze moesten doen. En ik zat me betrek in mijn stoel. En ik dacht, hoe zijn we vandaag? Hoe heeft dit krijg geändert? We doen dat niet meer. En ik weet, we hebben in de kerk veel verschillende stilos van waar we aanbeden doen, met de muziek en zo weer. Vele verschillende stilos wat er zijn vandaag de dag. Maar ik kijk dus nog een beetje dieper naar, hoe heeft dit alle geändert? En hoe dat ändert, wie omkreet. Jezus zei, je braucht niet meer dat vee en de schoep en alle dingen om naar de kerk brengen. Ik wil komen, ik wil mijn opfer geven, ik wil mijn bloed geven. En dat is waar dat opging in een tempel. En waar mensen kunnen alle komen en een gemeenschap hebben met God, met den Heiligen Geest. En hij brauchte niet meer dat schoep en tieren en al die ganze lange dingen. Ik kijk dan bij in Hezekiah, eerst de schoep en de vee alle geslacht hadden. Dan zegt het, dan vangen de mensen aan te zingen. Dan vangt de band aan te zingen. Met harpen en met verschillende muziek. En er wordt gezongen en God gelooft en geprijsd. Dus ik had gemerkt voor God te komen om hem hoog te heffen. Maar vandaag zijn we hier en dat is een bijzondere dag voor mij en die. Wanneer we leven, we zijn gezond, we zijn hier. En we kunnen voor God komen. We hebben geen tier gebracht, we hebben geen schoep gebracht. Maar we kunnen best voor God komen en zeggen, dankzij Jezus. Dankzij Jezus dat du dien Opfer juist, dat du komt en durch dat, du bist de ultimate, het grootste Opfer. En dat is alle bedoeld, we brauchen niet een Opfer brengen, du möchtest dat ook, nu gaan we gemeenschap hebben met die hemelse Vader. Ik wil vragen dat je opstaan, ik wil je leiden in je bed. En dan willen we best God loven en prijzen vandaag. En in deze tijd waar we zijn, en dat plus even denken dat we hebben dat plus zo zou schijnen dat we een connection hebben met hem. Heilige Geest, dank zijn
dat we kunnen van die hier en we kunnen die feilen. We kunnen bis fertig komen, we kunnen die hochgeven. Dankzij Jezus dat du om kruis kwamst en starst du en du juist dien bloot, du juist dien Opfer. En du zegt sterk dort, kunnen we alle persoonlijk eine Gemeinschaft haben mit dir. En dat is de nächste tijd van aanbidding, wel ik best in jeder einer van jullie vrouwen, dat je bloos dit Maya neemt als bloos een gezang. Dat het niet wordt bloos gezang en staan en harken als gezang wordt, er even zing. Aber neem dat als een tijd, als een gebed. Sei Gott, wo du die feilst, sei am Dankschein für das Opfer, sei am Dank für deine Familie, was all an deine Familie passiert, sei am Dank für was er gedaan für die. En an, sei am die Dinge, was die nicht schein geht. Die Dinge, was die schwer ist, die Krankheit, was da ist, das Kind, oder der Partner, oder das, was immer da für Troubles sind, in der Familie, bringt das für Gott, in der Zeit von der Anbetung. Merkt das eine Zeit von Anbetung, zum Gott loben, am hochheben, am preisen, am sagen, dass er ist Gott. Wir sind die Gott, Jesus. Wir heben die hoch, wir loben die hier von der Samarias, für wer du bist. Amen. Nach bloß den Kopf sei, sitzt du und in sich. Und wo Tag sei es in Borg, sitzt du den Borg bewegt. In wann gut durch den Schotten, deine Leibern geft mich. Du hast nicht zu fürchten, sag ja, sie ich bitte. In wann kämpf, ich hab beknein, ich heb meine Häng. Oh Gott, ich komm hier zu dir, und meine Angst leih ich vor die Hand. Ich sing durch die Nacht. Den Kopf hier zu dir. In wann du für mich bist, wer kann gegen mich stehen? In Jesus, du hast nicht am billig für dich. Schwart, sitzt du dort Gott. Wann ich noch bloß dort kriegt, sei Gott, du sitzt dort lad je groß. In wann ich kämpf, ich hab bekneut, ich heb meine Häng. Oh Gott, ich komm hier zu dir, oh meine Angst leih ich vor die Hand. Ich sing durch die Nacht, oh Gott, ich komm hier zu dir. Oh, mach je Zuflucht, du stehst ab für uns. Nicht kann durchtun in jede Kraft von unserem Gott. Du dagst in den Schotten, gewennst jeder Kopf. Nicht kann durchtun in jede Kraft von unserem Gott. Oh, mach je Zuflucht, du stehst ab für uns. Nicht kann durchtun in jede Kraft von unserem Gott. Du dagst in den Schotten, gewennst jeder Kopf. Ich kann durchtun in jede Kraft von unserem Gott. Oh, mach je Zuflucht, du stehst ab für uns. Ich kann durchtun in jede Kraft von unserem Gott.
stunden gegen de Kro von uns im Gott. In wanna kamp, ik op beknooi. Ik heb mine heen, oh Gott, ik hoop je hier tot die. Oh mine handslei, ik voor die hand. Ik zing euch de Nacht, oh Gott, ik hoop je hier tot die. Oh Gott, ik hoop je hier tot die. Gott ist gut, amen. Vi kan oss alle bare under arm lene og arm høl. Lad os først sige et om oven til bedt befærd. Arme Vater und deine Arms, die satz mich auf den festen Grund. Die Herz mich in die Latzen, niemals los. Die hilfst mich, arme Vater. Oh mein Gott, so gut, die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. Oh, mein Gott, so gut, die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. De keren fallen auf mich, leef ik vrij. De knoed wacht mij aus de schon. Die Opfer hat mich nie Gott, nie gemerkt. Zum Leben auf die Stunde vom Tod. Oh mein Gott, so gut, die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. Oh, mein Gott, so gut, die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. Deswegen aanbeviel ik maar als geloven zijn, hoi is goed. Hij maakt mij vrij, hij maakt die vrij. We gaan bloß aanbeten van der Oor. Amen. We zien ik ins geloof te zijn, oh ik zing niet. Die best goed. Met die begroefden top en die vrijheid. Die best goed. Wat die verspraakt, Jezus, die helpt toch. Die best goed. Ik prijs die noem zo lang als ik jure. Die best goed. Zien ik ins geloof te zijn, oh ik zing niet. Die best goed. Met die begroefden top en die vrijheid. Die best goed. Wat die verspraakt, Jezus, die helpt zo. Die best goed. Ik prijs die noem zo lang als ik jure. Die best goed. Oh mein Gott, so gut. Die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. Oh mein Gott, so gut. Die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. Oh mein Gott, so gut. Die jagst nicht ab um mich. Oh, de vrede van, wegen deine Leid für mich. Oh mein Gott, so gut. Die jagst nicht
die erst nicht abkommen. Oh, die Freitag vom, wegen deine Leid für mich. Sien ich ins Blut, du sing, du sing nie, die Baskau. Met die begroefd en tap en de vrijheid, die Baskau. Wo die versprach, Jesus, die hast du, die Baskau. Ich presse ihn nun so lang, sagt Jura, die Baskau. Jesus, wir pressen ihn nun so lang, als wir Uhren, die Baskau. Ich will ins Blut, ich sag nicht mehr. Dankeschön, Jesus. Dankeschön, Jesus. Dass wir sind frei. Wir sind frei in dir. In einmal war er sei die Beste. Die Beste. Op dem Berg von Golgatha, min Heiland blad för mig, min Jesus mjuk mig fri. Kjekt, nu var mir att leben jag, genoder han von sine Sid, kein Abfall jag så gråt. Vad har jag? Synden för jag mina tag kom das Himmel. Ich präs Gott för vår höjder. Sing för det frihet vårt höjder. Den har volle kraft förloren. Sin leben haft gevann. Den Thron von Majestät, dem Futter sin Wärm vollbracht, heiligt mit allem Sieg. Sing Halleluja zu dem Herrn, ist würdig unter mir, allen Preis, was wir können bringen. Vårt höjder, vårt höjder. Kommt das Himmel. Ich präs Gott für vårt höjder. Vårt höjder, vårt höjder. Och det är en härlighet till dem ser. Mina synden förgör för. Mina tag kommt das Himmel. Das ist nicht wegen was wir deuten, aber wegen was die deuten.
Dat we hier kan van jou stoen, dat we die kan aanbeden, dat we kan vrede haben in ons hart en vrede haben in onze ziel. Deswegen die. Deswegen die. Dankeschön, Jesus. Dankeschön, Jesus. Du bist so gut. Wenn wir kijken down in der Bibel, dat einmal war het ging Israel einmal war in der Kirche, einmal war in der Kirche, einmal war in der Kirche. Und die kijken, und wir kijken down in der Bibel, hij schrijft vielmal Aanbiddung en verriet. En de aanbidding is ik aangeven naar hem. Dat is ik aangeven naar Jezus. Dat is live bewezen naar hem. Ik las in stukje 3 dat aanbidding dat is van wie als Menschheit, wie als Menschen hier op de aarde, onze hang uitstraken im Himmel, met een verlangen naar Gott. Aber dat zegt dat wir nicht vorig met bloß dort doen, met bloß dort wir aanbidding nog bloß hoogvorig. En hij zegt dat wanneer we bloß im Himmel lang doen, aber nicht naar de nächsten lang doen, riet lang, naar die Raum ons, dan hebben we nog mal de half van het wichtigste gebouwtje doen. Dat is Gott leven en de nächsten leven. In ons kerk gleich wie andere te leven. Ons Ziel ist Gott leven, Menschen dienen. Wenn wir kein Menschen nicht leven ohne Menschen dienen. Wenn die wem live hast, dann dienst die arm. Wenn die Gott live hast, dann dienst die arm. Und wir tun das auf verschiedene Wege aus Kirche. Das sind verschiedenste Ministries, was wir dann unterstützen. Das sind Counselors, was wir dann halten, dass sie kein Pferdeweg kommen. Das sind, hier ist das Sinn nach Samarias alle taub kommen. Das sind Wege, wo wir dann uns untereinander leben und wo wir dann Gott leben. Und wo wir dann dienen. Und für die hast du auch einmal Gelegenheit zum Dienen. Du hast die Gelegenheit zum anderen Menschen leben. Das braucht nicht von der Kirche geschenkt sein, damit die Menschen leben. Das ist deine Abgabe, was du kriegst. Hier in der Kirche kannst du auch dienen mit deinen Gaben, mit deinen Talenten, mit deinen Zeit. Und du kannst mit deinem Geld auch dienen. Wenn die Rückgehen down Lothar an den Seiten von der Deren, du sind Tausend, was du sind für das Opfer. Wenn du dann Geld geben, dass jetzt andere Menschen unterstützen, dass jetzt die Kirche abbieten, die Kirche halten, dass sie Konfere weichgehen. Und das ist ein ganzes Team von Menschen, unsere Elders, die kicken dir nur, dass dort wird selber angewandt worden, dort wird Gott ehren. So das ist ein Weg, wo du kannst Gott lebenden Menschen dienen. Banner das erwähnen, ich biete das erwähnen. Und das ist unsere Abgabe. Nicht bloß das Lebenswasser, aber viel gerade aus dort, das ist unsere Abgabe als Christen. Aber nu will ich die einladen, kijk wo du bist. Ich weiß nicht, wer die feiern ist. Ich will die einladen, dass die in diesem Moment die Hand geben ist, nur Gott, in Rückmerken für ihn. Hier lag tot olan, jeder Wicht in jeder Krill. Give me nu ganz hand. Give me nu ganz hand. Hier lag tot olan, jeder Lehne sind wie will. Give me nu ganz hand. En ik merk ruim voor die. Toen dan wordt hij maar die was dan. Toen dan wordt hij maar die was dan. En ik merk ruim voor die. Toen dan wordt hij maar die was dan. Toen dan wordt hij maar die was dan. Dankeschön, Bruder. Dankeschön, dass du uns in deine Hände hast. Die Hand vertrauen auf dich.
tot olam. Jeder Wicht in jeder Kraut. Give me ni gonsan. Give me ni gonsan. Hela tot olam. Jeder Wicht vor dig. Dankeschön, Jesus. Dankeschön, Jesus. En ik merk grün für dich. Dum borama du warst da. Dum borama du warst da. En ik merk grün für dich. Dum borama du warst da. Dum borama du warst da. Jesus, wenn sie auf die Erde gehst, wir können sagen, dass die wird nicht zufrieden. Die gehst in der Welt nach und die merkst in Ungescheiten, die wir schreien, die Welt über Kopf zu drehen für die für die ihr von dem Foarm Himmel. Ich stehe hier vor dir und ich stehe tot, dass wir uns nicht zufrieden geworden. Ich bin zufrieden geworden, man würde die Welt dran mir aus. Und dort will ich nicht mehr, ich will die abheben, den du bist, Gott. Sag, Frau, bloß komm an mein Hort. Schau an meine Welt. Wir haben mich reut für was du hast haben. Wir haben ganz reut aus Gott für was du hast haben. Schau an die von meine Tradition. Weg oder weg von meine Religion. Die war gesetzt. Die war gesetzt. Brek alle weg von meiner Religion. Din Weg ist besser. Din Weg ist besser. Nicht mehr grün für dich. Zum Dön, wo immer du warst. Zum Dön, wo immer du warst. Nicht mehr grün für dich. Zum Dön, wo immer du warst. Zum Dön, wo immer du warst. Hela ek tot olam, du best alles for jeg var. Her giv mine gonsan, her giv mine gonsan. Hela ek tot olam, du best alles for jeg var. Her giv mine gonsan. Give me nu gonsan. Dankeschön, Jesus. Wir geben uns Hand die. Dankeschön für Matzing. Wir wollten Videos an und Screen. Ich kann ihn sagen.
Andy Stanley als een prediger in de States. En about 2 of 3 jaar terug dan las ik een van zijn boeken. En in dit boek door vertelt hij een geschichte. Hij is in China was. Hij en zijn zoon en zij zijn door een fabriek gegaan, wat een Amerikaner door eend. En deze groep wordt met aantocht door deze fabriek. Het was een jonge vrouw van China. En die zegt niet de tijd over, die jet bloos met een top en was zwaar in de office. Dan vraagt hij wie het als er nog eentwer een vrouw heeft. En dan vraagt deze Mial weet als zij des prediger kan een vrouw stellen. En dan vertelt zij hem, maar zij zegt hem in Zots, Andy Stanley is bekend voor Satz zijn, en een van die is, when is good enough good enough? Like, wanneer is goed genoeg? En dat in de boodschap wat hij gepredigt had, en deze vrouw had zich bekeerd door zijn predigen. En zo zij vertelt hem dat, maar dan vraagt ze aan de vrouw. En Andy Stanley zegt, deze vrouw heeft zijn leven opgemast. Deze vrouw slaapt dan aan. Ik weet niet, halfmaal weer junt wat je vraagt. Een einfache vrouw. Maar dat ändert die leven. Dat slaapt die levenstijd aan, die was het nergens meer los. En zo valt even deze vrouw, dat heeft zijn predigen geändert, dat het boek heeft geschreven wegen deze vrouw en laat een. Dan zou je einfache vrouw, hier mag ons, hebben 1000 antwoorden voor deze vrouw. Er antwoorden ze, uitreed, zou ik vielleicht zeggen. Weet je wat hij hem vraagt? Wieso voeren niet alle mensen in Amerika naar de kerk? Nou weet je, wanneer ik in de vrouw stel, dat meint weinig voor jullie. Maar dat meint een beetje 6 wordt van deze vrouw. Zij leeft in China. In China is het christentum geen gezet. Du is wat we op Engels noemen de underground church. Like dat is een kerk wat, ik word van de naam onder de eerd. Dat meint niet de han lachen, je groeft das roten en de leven in de eerd. Maar wat het meint is, die zijn pleach. Die man pleach opkomen, die zijn onder de eerd sozusagen. En zo deze jaar, zij moest 2 stunden op de basis voeren, die het ticket checken. En de basis weer aan, toeverlässig, en dan komt ze te laat, en de kerk is derg wat ze doen is. Ze moest grote aanstrengen opmerken, om naar de kerk voeren. Door in de stad, wo ze woonde, weet je in de kerk, ze hadden vielleicht had ze een beetje een bibelstunde gevangen, wo ze bij ons handelt. En zij kijkt naar Amerika, waar het vrij is. En dat is geen gezet, geen kerk kan geen top komen. Wieso voeren niet alle mensen in Amerika naar de kerk? Wat is die antwoord? Dat wil ik vandaag wel een beetje aan denken. Een prediger vertelt van zijn ervaring in China. En hij bezoekt dus een onder-eerd kerk. En die zijn in een klein gebied op. En zo vol geparkt. Ze moeten er staan, wenn er China zitten. Hij zegt dat 115 graden heute ben. Ik geloof, we driften een beetje. Maar deze kerk, die wil gaan, hij zal een dag even predigen. En ik ga deze week, soms van jullie weten dat ik kwam van mijn longen en zo, ik heb veel thuis gezeten, maar ik heb de onder-eerd kerk gestudeerd met deze week. En gecheckt en gelezen en video's gewatcht van mensen, wat ihr leven op spel zetten, te mijn kerk zijn. Wieso voeren de mensen bij Koktemok niet alle naar de kerk? Wat is die antwoord? Dus een kerk, een groep Gläubige, die komen 4:30 s'morgens top, jede dag, voor 2 stunden aanbidding voor ze naar arbeid voeren. Weet je, in China en India top, die beide landen, daar wonen 40% van alle mensen op de ganze wereld.
die wohnen in den beiden Ländern. Die Welt hat ungefähr 8 Billionen Menschen. Und ein sehr kleines Prozent von denen wohnen in Nordamerika. Und so viele von diesen Menschen wohnen in Ländern, wo sie glauben, man unter die Erde ausleben so zu sein. Wenn wir wollen was bekannt merken hier bei uns, dann denken wir, was haben wir das tun, dass die meisten Menschen das hören und darüber klar sind und die Menschen wollen es verstehen. Jene Lied, die fingen weg aus von so plitschos möglich. So unter die Erde möglich. Das ist ein Prediger, wo ich von studiert habe, vertalt, sie wären in China. Und die haben sie durch mit Phone und mit einem Prediger Kommunikation, wo du so eine unter die Erde Zeug leiden, dass in der Regierung hat dort nennt ihr Hack sozusagen und gehorcht, das wird viel passiert in China, even hier bei uns manchmal nicht, aber sie horchen nur, was sie vertellen und dann wollen sie an, als sie da hinfahren und sie wollen an, dass du sind Menschen, was die alle wen beobachten, die wollen sein, den Prediger zu finden, so dann wollen sie an, dass sie wollen das Prediger hier nächstes Week noch hochhalten. Wieso? Voor de mensen die kookt hem ook niet alle naar de Zeug. Some von diesen Zeugen, die trafen sich in der Heul irgendwo in der Boy. Stell dir mal vor, dass wir hier in der Boy, wo sein irgendwo ein Loch zu fing, und dort haben wir nach Top kommen, wenn wir das Plitsch nicht tun. Ein anderer Zeug, wo ich von studiert, die trafen sich bitte stark Stadt auf einer Foarm. Und weet je, so eine Zeugen sind 1000 in China. Die Zeug war gewaltig in China. Weet je wer die leidt? Weet je wer die leidt? Junge Menschen, das ist die hier. In Amerika ist ein Stromroute die Zeug von jungen Menschen. In China ist ein Strom nähen und unter die Erde von jungen Menschen. Die haben das kommunistische System, das hat ein Ladische Leute. Hat ihre Eltern ladig gelassen. Und so die Welt hat nichts zu beiden. Und sie sahen ihr Leben aufs Spiel. Zum Putzen von den Zeugen. Viele von diesen Zeugen, sie brauchen die Schaf aus einem Tag sozusagen. Also sie hatten nun die Schaf, wo du hängen, als eine Zeug. Sie sagen, Feierstunde Botschaften, die sind uns zu hart. Wenn ich einmal 31 Minuten predigen darf, dann fange ich an, nach der Klok zu schauen. Was tut ihr? Francis Chan ist ein anderer Prediger in der Stadt, er vertelt seine Erfahrung auch von China. Und so heißt es auch bei einem so einer unter die Erde Zeug und die wollen hören haben, er soll predigen und er sagt, no, ich will nicht predigen, ich will deine Geschichte hören. Ich will hören, wo sie hier leben, wo sie Zeug tun und so sie vertellen von Zeug. Und er vertelt ihnen, dass hier in Amerika, du hast Zeugengebiete, alle in Raum und für 1 oder 2 Stunden weg, brücken wir da und die Menschen kommen da taub. Viele von den Gebieten sind halbladig, nicht bloß dort, aber du sind Stufen in die Zeugen und Schals und du legen Bibeln, wo du Stoff taub sammeln. Und diese Menschen, die lachen am Österreich, glauben, er spust. Und er sagt, no, hier in Amerika ist es so, dass wenn ich in meine Zeug, wenn die Nuberzeug bei mir einen Prediger haben, was Peter predigen kann, dann gut geschwind durchhaben. Die von irgendwo Kenia haben. Ich weiß nicht, wie wichtig das beginnt, dass sie weiß, dass die alle am Desch sollten, bin eten. Ich habe gesagt, was wird wichtig bei uns. Von der ersten Tag hast du es so, dass jeder einen nimmt seine Schiebe und der TV watchen, oder am Phone, oder YouTube oder so wieder. Aber ich glaube, some von den älteren Lied vielleicht, die weiten noch von Famielje am Desch, da ich euch. Stellt ihr vor, dass die Kenia, die sind ungefähr never zu am Desch. Die eten bei den Oberschwein, die Mumpje, die kann besser Null merken, als die nicht mehr haben. Like, wir würden so denken, das wird mir arg, aber das ist, wo wir Zeug tun in Amerika. Und so wir denken an eine Foarm, wir denken an eine Zeug aus dem Desch. Und so habe ich mich diese Weg gefragt. Und was ich möchte sagen, wenn ich die unter die Erde Zeug studiere in den Predigers, und ich weiß noch eine Geschichte, ein Prediger dort in Iran ist noch ein Land, wo unter die Erde die Zeug gewaltig gewesen hat. Aber das ist ein Prediger, der ist ein bisschen großmütig gewesen, ein bisschen frei gewesen mit seinem Glauben.
En maar einmal een dag had ik een meeting bereid, maar ik kwam er never aan. Een paar weken later fingen ze den Charpa, wo im Wald liegen. Weet je, hier aan ze jent, fingen ze eenmaal Duitse Charpas, en bonen zich vetten, of wat immer dat is. Und in so einem Land aus Iran und China und some andere Länder, weißt du, was von den Charpers du im Wald im besiedten Weich liegen? Tjoikenleiders. Tjoikenleiders. Wieso? Voor de Menschen in Amerika nicht alle nur Tjoiken. Das ist eine Frau. Na, weißt du, wir haben 1000 Utreden. Aber als ich das studiert, dann frage ich mich, was ist der Unterschied? Wieso würden some Menschen in dieser Welt ihr Leben aufs Spiel setzen, für Stunden lang auf einer Basis fahren, wenn sie können irgendwo Port sind von der Kirche. Und wir hier in Amerika, wir haben alle Kilometer in der Kirche, aber wir sagen tschüss. Was ist der Unterschied? Und da ich sage, es sind mehrere Dinge, können wir abladen vielleicht, aber ein Ding, wo ich gedacht habe, das ist das. Kirche bei mir ist nicht schwer, weißt du, wo wenig? Wenn ich nicht investiert. Nicht. Ich kann auch never, mein Glaube muss verteidigen, dann war ich nur Zeug. Aber wenn sie mich hier einmal waren fing, waren sie mich anstatt. Like, so kann wir nicht einmal. Wir reden von Freiheit, religiöse Freiheit, und das ist ein großer Segen. Weißt du was, das ist ein großer Fluch auch. Wir wollen von Zeugengeschichte reden. Weißt du, eine von den Geschichten, die ich irgendwo vertellen, von Zeugengeschichte, dort ist, dass die Kirche, der größte Segen, was die Kirche hat, wie das Raum, das Christentum annehmen, und der größte Fluch für die Kirche, wie das Raum, das Christentum annehmen. Beides. Because wenn wir ab hier mit investieren, dann reicht es nicht mehr. Das ist meine Frau und ich keine Frau, die hatte allein nicht gesehen bei Karin. Das ist in Ontario. But anyway, ich versuche zu bereden zum Zurückkommen. Just kidding. Der war noch zurückkommen. Aber anyway, was will ich Ihnen sagen? Von Investierung. Und weißt du, was wir junge Leute werden, dann werden wir mal mit 2 älteren Mädchen fahren und dann halten sie bei einem Lied still und spazieren damit. Sie kennen dort, werden ihre Freunde. Und das Lied hat einen Jungen, der dann ein bisschen so dramatisch, wie wir das sagen, like dramatic. Und so der vertelt von ihr Feu. Und hij zei, die beißt, jeder beißt von Haft. Like die schiet in den Stall fallen und das halt alle nicht. Und in een lange Striep, weißt du, von der Strecke, beißt die velden alle von Haft. Und der Fuhrer sagt, und wir stellen, aber der hat ein bisschen traurig gesagt. Und dieser Weg, als ich das studiert und horcht und las und so weiter, dann dachte ich an dort und ich frug meine Frau, was wird der Unterschied zwischen den Fuhrer und den Sehen? Was wird der Unterschied? Weet je wat der Unterschied wäre? Der Fuhrer, der hat al für Jahre mit Schweiß und Tron und Blut seine Wirtschaft abgebaut. Wenn der Fuhrer dort Fei sagt, dann sagt er eten ab seine Familie Desch. Wenn der Fuhrer dort Fei sagt, dann darf er an seine Familie feiden. Und dass die Familie was hat. Wenn der Junge dort Fei sagt, dann darf er einen Stall mitmessen. Und er sagt von Haft mit den Tieren. Und weet je, der Fuhrer hat investiert. Den Sehen hat er noch never was gekostet. Never. Und ich glaube, das ist einmal, wo wir an Zeug nachdenken. Und so, in Matthäus 16, Vers 18 sagt Jesus, und ich sage dir, du bist Petrus, und auf diesen Stein, wo ich meine Gemeinde bauen. Was immer wir denken von Zeug, und weißt du, wir haben viel, allerhand Ideen von Zeug, und Video von Zeug, und Zeug ist voll Menschen, das sind Heuchler, und allerhand Dinge. Like, wir können all die Dinge abnehmen. Aber die Zeug ist die Körper Jesu Christi. Und so von der, wenn die selbst nicht im Denken haben von dieser Botschaft, dann wünsche ich, die würden hinausgehen mit das Bild in ihnen sehen, dass Gott hat schrecklich investiert für seine Zeug.
Wie kan du glücklich reden? Wie kan du doel ran? Wie kan zijn vom Hof met de bijster, like die Tjoik veel toten sluiten, die wieder verkijpen, er weggeven, waar we mal abhören met de Famielje leven van Tjoik, like, dat helpt anyway alle niks aan. Weet je wat lied? Gott hat sein Leben gegeben für die Tjoik. Und so Jesus büht seine Tjoik. In Apostelgeschichte 20, Vers 28, da sagt Paulus, so wirkt über jüns Salz noch über die Herd. Dan weet je, hij redt tot de Ephesische Ältesters, de Ephesische leiders, en hij zegt, werkt über die Herd in Ephesus. Weet je, die Tjoik in deze wereld, dat zijn alle Gläubige in de wereld, aber diese Gläubige sind angedeelt in Herden. Lebenswasser ist ein von den Herden. Die anderen Tjoiken im Korridor sind Herden sozusagen, das sind Gruppen. Aber wir sind alle die salzige Körper. Werkt über die Herd, über die der Heilige Jesus das Absicht Gestalt hat, und hört über Gott seine Gemeinde. Gott seine Gemeinde. Ich meine, ran die Tjoik doel sei, die Beister von Hof, wird alle Tote schließen, hält alle nicht an. Du redest von Gott seine Tjoik. Na, diese Tjoik ist voll Fehler, das ist voll Menschen von Fehler. Aber das Gott seine Gemeinde und die zu sein, die heisig mit seinen einen Sehen, sein Blut gekauft hat. Wenn wir mal reden von Investierung. Na, wie kann von der Tjoik negativ reden, wenn wir uns noch never was gekostet? Ich meine, wir sind hier und sind auch nicht, aber uns kostet really nichts. Gott hat alles gegeben. Und so ich wundere einmal, wenn wir zaten und vertalen von der Tjoik und das Negative in der Tjoik, like die Beisterfilm von Hof, uns himmlischer Vater redet von seiner Tjoik. Wo würde sich das unterscheiden? Und so werden wir da niemals vergeten, Lied, dass die Tjoik, so unvollkommen wie sind, in die Tjoik hat alle Dinge, ich meine, manchmal denken wir so, wie ouderlijk denken einmal so, die Musik ist zu laut und das nicht. Wir wollen nach China tragen. Wir wollen nach China tragen, wo sie keine Musik kennen haben, wenn sie nur das hören, was die Polizei fahren, dann werden sie leider tot mehr. Check mal an die Tjoik zu starten an. Ganz anderes Bild. Und so wie die Tjoik ist Jesus sein Körper. Epheser 1,22, Gott hat den Herrn Jesus alles unter der fettgleichen Namen als Förster über seine Gemeinde gesagt. Weet je, wir haben hier in Nordamerika, wir haben das Idee von ein letztes Christentum. Die Bibel chant uns dort gleich. Oh, die Bibel chant uns, dass du als eine Person sollst an Jesus leben. Aber dann nimmt der Heilige Geist und tauft die und Jesus in Körper nennt. Und du bist niemals ein Christ wie die selbst. Du bist immer ein Christ und Jesus in Körper. Und so Jesus, als über die Gemeinde gesagt, dort sein Körper. Er sagt wieder, die Gemeinde ist sein Körper, in dem er selbst lebt, dadurch, dass sie durch Arm und Farm alles gekriegt hat. Wie aus Lebenswasser, wie so ein Port von Jesus in Körper auf diese Erde. Wenn wir aufpassen, wo wir von Jesus in Körper reden, was wir tun, und welche wir können hier in die Tjoik setzen, wir sollen investieren, wir sollen verwickelt sein. Some Jahren 3 dann schafft wie für die IMC von Kanada uit und die hatten ein Haus in El Paso zu der Zeit, some Jahren 3. Und wir waren da einmal bei das Haus und dann wir da ein Lied, ein paar Lieder, die eine Missionsarbeit hier irgendwo in Mexiko, der ist ein Raum. Und so ich vertalte mit denen und dann vertalte ich früher, okay, und je wohne Missionsorganisation schafft jeder, was von der Tjoik, sagt er, nicht mit Tjoik, nicht mit Missionsorganisation, Jesus und wir. Na weet je, Jesus in mir, Jesus in ich, das hört sich geistlich, aber es ist unbiblisch. Die Bibel kann nicht so von Jesus und ich allein in der Welt, wo Rahmen ich kann nicht. Weet je, ich will putzen von dem Kopf, aber nicht den Körper. Wenn man nochmal den Körper aufkoppt, dann sterben die beide. Dort habe ich mich in einer Schlacht noch mal mitgefangen, nicht? Und so, das ist unsere Idee einmal von Tjoik, dass die Tjoik hat mich weitergetan, dass du sind Heichler bin. Ich schaffte erst einmal in Ontario, dass ich habe mal eine Arbeit gehabt, eine Weltarbeit. Und so ich dort bereisen.
En daar we een Engelse man ben en we vertelden ihr mal. En hij zei mir, hij fährt nicht naar de kerk, want de kerk is vol Heuchler. Nou, weet je, einmal ist es so. Aber weet je, die kerk ist Jesus in Sharp. Und wie kann sein, ich fahre nicht nur kerk, wenn das voll von Heuchler. So was so fahren die Menschen in Amerika nicht alle nur kerk. Aber weet je, wo wir nicht, du sind Heuchler ben. En we würden 1000 andere uitreden haben. De kerk ist Jesus in Sharp. Hij sagt, dann sind jullie nicht mehr fremde Wanderer, aber Mitbürger mit der Helge und Lieder in Gott seine Familie. Na, Paulus redet hier von den Heiden. Er redet zu den Heiden und er sagt, die sind nicht Part von der Kirche. Die sind Part von Gott seine Familie geworden. Weißt du was, die sind nicht Part von den Desch. Wir reden hier von einer Foarm und Gott hat eine Foarm und auf den Foarm ist ein Desch. Und die Kirche ist der Desch. Hij sagt wieder, dat de Apostel en Propheten er een grond gebied is, waarin Jezus Christus zelfs de rechte Eckstein is. En weet je, Jezus is de kop, hij is de Eckstein, hij heeft alle geweld, dat dreht zich alle om Jezus, de kerk en Jezus, gewoon taub. En so, wat immer wir denken von Kerk, was immer unsere Erfahrung ist gewesen, weet je, wenn wir würden hier mal aufmerken sein, vertelt uns mal das Video, was die haben belebt in der Kerk, wir würden hier bald gar so sein. Das ist bloß einfach das menschliche Part von der Kerk, aber was wir niemals vergessen, dass du hast eine Familie, und die sitzen am Desch, und du sind weiter an den Desch, und du sind Dinge passiert, vielleicht wird weiter und so wieder, aber die sind danach eine Familie. Die kerk ist die Körper Jesu Christi. Wenn ich zu Jesus gehe, ich gehe niemals zu Jesus allein ohne den Körper. Na bitte, der mich nicht hart verstehen. Ich meine damit nicht, dass wenn wir in die Kerk sitzen, dann wollen wir selig werden. Das ist nicht, wo ich von rede. Ich rede von, dass du als eine gläubige Person über das Wort von Jesus in Körper. Und du kannst den Dollar an, du kannst den Zersit schmieden, du kannst sein, der Beister von Hof. Aber dann redest du von Jesus in Körper, was er sich mit seinem Blut gekauft hat. Excuse me. Hij sagt wieder, durch den die ganze Bühne taub halten was, so dass es für unseren Herrn einen heiligen Tempel gibt. Na, wir denken vielleicht nicht so, dass die Kirche so heilig, nicht? Aber der ist. Du bist heilig, wenn du glaubst an Jesus. Jesus hat die losgekauft. Jesus hat sein Blut gegeben. Das sind zwei Männer, die schaffen, so ja. Der eine gerufen Loch und der andere schaut der Tau. Und der Nuber sagt und checkt und er wundert, was diese Männer tut. Einer gerufen Loch, einmal so wieder und der andere kommt heran und schaut der Tau. Und so kann es nicht länger uithouden. Hij heeft me vragen, wat je hier aan? Wat schuurt je? Weil sagen sie, der wat den Baum planten soll, der wir nicht gekommen. En weet je, Lied, so schafft er einmal in die Kirche. Ich dachte, sie werkt über das. Ich bejammer mich einmal selbst als Prediger, wenn die das nicht. Aber weet je, ich dachte so, wenn die plan wegfahren, dann planen die so, dass die eben am Weekend waren weg sind. Wenn ich plan wegfahren, dann denke ich das so, dass ich Sonntag weg in die Kirche bin. Das ist der Unterschied von mir und Jund. Aber ich sehe auch besser, nicht? Aber weet je, wo so, für die Menschen in Amerika, nicht alle in der Kirche. Ich las einen Mann, und der obviously er schreibt von der Stadt, aber er sagt, dass in seine Gegend oder in seine Kirche, da wir Menschen, die am Sonntag Golf spielen. Weet je was Golf ist? Das ist von uitgewassenen Männer mit einem starken kleinen Ball, was ich an den Herren. Das ist Golf. Aber allemal, sie am Sonntag Golf spielen und so sie sehen, weißt du was? Wie kann Gott anbeten auf dem Golfkurs? Und weißt du, das ist doch so. Du kannst Gott anbeten am Golfkurs, du kannst ihn anbeten in Mazatlan oder in Cancun oder Tucson auf dem Sofa. Weißt du, was das Problem ist?
Die don't go. Die don't go. Vi kan, maar vi don't go. Og hvis jeg var tyst blieben, vi waren von der Sache verdammt, aber in der Werk war ich der Botschaft watchen. Hasselmul. En så det skriver sig, at han siger til sine man, wat aan mij geluid geven, dat ze kan am Gott voor Gott aanbidden. En zegt, ja, je kan, maar je don't go. En wat je doet, dat je voorbent. Vi kan zo'n aanstelling krijgen, dat ik kan God eentje aanbidden. En dat is ook zo de kost. Bloos dat je van weg van leven wordt die langzaam van die kerk wegwenkt. En weet je ook wat lied? En ik moet aan denken dat die zoet wat ik als voeder zei, dat die waren mini kinderen en groot kinderen, die waren de arten. De oorzaak, wo we van in Amerika die kerken halfladig zijn, als we een groospapa had geen gebruik meer voor de kerk en de grootkinderen had geen gebruik meer voor God. Die zijn nu in de wereld. Denk eraan. De kerk wordt niet geraden, en ik zei ook niet dat iemand hier in deze kerk zijn. Wat ik wil zeggen, van der als de kerk, als de kerk Jesu Christi. En ik zie poorten van, dubers poorten van, waar we daarvan reden, waar we daarover denken, en waar we daarmee verwikkeld zijn, dat speelt een grote rol in ons verhältnis met God. En waar we niet zo denken dat, die buist daarvan af. Waar we leven investeren. Maar we leven matchhofen, maar we leven poort zijn van juist in Charpa en in halten wosten op deze eerde. Amen. Ik wil vragen dat je opschoen. Zijn we zo voeren, dankzij voor die woord. En hadden we lang kunnen reden van de thema van kerk en wat het in Charpa is en wat ons in die woord leren is van de Charpa. Help ons om te denken, Herr. Dat we waren een dag fertig stonden. En wat we gereed hebben van die familie, wat we dat behandeld hebben, dat wordt een rol spelen. En dan merkt hij treurig als voeder. En help ons dat we worden verwikkeld zijn met de kerk, we worden schoffen, we worden in die Charpa zijn en we worden bloß poort zijn van de Charpa. We danken in Jezus naam. Amen. Het prayer team als je ver, wanneer je in gebed fehlt, gaat God daar. En den fred van mij neemt, zegt ik kan niet oorzaak te zijn. Dank die dag. Dank die dag. Wann die Stimme wordt ik hier, bloß die Stimme ist von Angst, wo die Hoop niet am Hort will verstehen. Dank die dag. Dank die dag. Ein Leut von Danksagung, es viel Leut von sie. Fred as minje ver, ik zo op een extra. Geen lenes en biesteren met heen, je hoort nog die. Ik vrij me en haar, ik vrij me en haar. Ik dans in de schoonheid, dat jou en amen is voor mij. Voll sich te lot, hoop nichts weichen, Licht uit en dort drauf, sei ich die nun. Dann sei ich die nun. Ein Leut von Danksagung, es mein Leut von sie, Fred as minje wer als du auf bin extra. Geen lenes en biesteren mit ein, gehoor no die. Ik vrij me en haar, ik vrij me en haar. Ik dans in de schoonheid, dat jou en amen is voor mij. Ik vrij me en haar, ik vrij me en haar. Ik zing van de
Den vreden den har, den vreden den har, den vreden den har geeft mij kracht. Ik ken niemand zo, ik ken niemand zo. Nu zelf ik drink van die prijs. Ik vreem me